Nan dam cio hna maw? Lungmali Post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2025 Vaute 28 zinglei thawngchimnak kan rak thawk cang lai. Hmaingun Ṭhabor ka si. Kanan khua ah Chinmi pakhat nih a puak lomi bomb chung i zin chuah a timhnak ah a puahhnawh i a nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Tamu pengkomh Khampat khuapi pawng um Kanan khua ah kahdohnak lio i a puak lomi bomb pakhat chung in zin chuah timtu Chinmi pakhat cu bomb nih a puahhnawh caah a nunnak a liam tiah theih a si. Mah ni 26 ah Kanan khua ah khuasami Chinmi thangchuak ah kum 49 cu a puak lomi 40 mm hriamngan kuan pakhat a char i a chung ummi zin chuah a timhnak ah a puahhnawh i a nunnak a liam tiah tualchungmi nih an chim. Bomb puah awkah tiin a puak lomi bomb kuan pakhat a charmi chungin zin chuah aa timh lioah a puahhnawh hi a si. A ke pahnih, a kut pahnih le a mit ah hliamhma a tuar. Sizung i an kalpi lioah a nunnak a liam tiah tualchungmi pakhat nih a chim. Tualchungmi hna nih atu bantukin a puak rih lomi hriamnam thilri nan hmuh ahcun ṭuanvo ngeitu dohthlennak hriamtlai phu hna sinah nan ap dih lai. Mah ruahnak men in bomb puah awkah le a dangdang caah tiin nan dek lai lo. Mah pumpak ca lawng si loin pawngkam mi hna ca zongah tiin ṭih a nung ngaimi a si caah kan i ralrin cio a herh tiah tualchung hriamtlai phu hna he naihniam in a ummi nih A ra laimi June ni 7 ah Joshua Van aa celh ṭhan lai. A ra laimi 2025 June ni 7 ah tuah dingmi UFC 316 zaanglantacelhnak ah Chin mino UFC fighter Salai Joshua Van Joshua The Fearless Van cu Brazil rammi Bruno Silva he an i celh lai tiah theih a si. A luancia mah lio ah khan Salai Joshua Van cu Bruno Silva he i celh ding in fehter a rak si nain Bruno Silva nih a chuahtak caah Japan fighter Rei Tokushige he an i celh i tlangthum tiang an i celh hnu ah Salai Joshua Van nih mark in a rak tei. Salai Joshua Van Joshua The Fearless Van cu kum 23 a si. UFC ah voi sarih aa celh cang i voi ruk teinak a hmu. Voikhat a sung. UFC nih an langhter ning ah Salai Joshua Van hi voi thum tiang pehzulh in teinak a hmuh caah ranking number 14nak a phan cang. Cu pinah zaanglentecelhnak i voi 15 aa celh chungah voi 13 teinak a hmu i voi hnih a sung tiah theih a si. Salai Joshua Van he aa celh dingmi Bruno Silva cu a liamcia 2019 ah khan UFC ah a rak lut cang nain voiriat lawng aa celh kho. Voiriat chungah voili teinak a hmu, voithum a sung i voikhat hi no contest a si. Hi khuapi number 8 Asia lampi cungah sac officer pawl citmi mawṭaw an kah i minung pathum an thi. Mon ramkulh Ye khuapi number 8 Asia lampi cungah Khamaya 586 in sac ralkap officer pawl nih an i citmi Vigo mawṭaw an kah i officer pakhat tal in minung pathum an thih kong Monster hriamtlai phu in battalion commander nih a chim. Mah ni 26 zing ah Ye khuapi number 8 Asia lampi cungah Khamaya 586 in sac ralkap officer pawl nih an i citmi Vigo motor cu Khamaya 587 battalion a phanh lai menkhat hrawng aa duh ah hmunhma pakhat ah Monster hriamtlai phu nih rak bawh in an kah hna tiah theih a si. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap officer pakhat le a kuttang ralkap pahnih tiin an dihlak minung pathum an thi. A hlankan in thawng kan theih caah rak bawh in kan kah hna hi a si. Kanmah lei in nunnak liammi le hliamhma tuarmi kan um hraw lo. Him tein hnulei ah kan kir ṭhan tiah Monster hriamtlai phu in battalion commander nih cun a chim. Kahdohnak a dih hnu ah sac ralkap pawl an rak phan i officer pakhat tal in sac ralkap thimi ruak pathum cu Khamaya 587 battalion ah an kalpi hna tiah Monster hriamtlai phu in battalion commander nih cun a chim. Gangaw peng ah sniper in tualchung mi hna a kaptu sac Ciwin cu motorcycle pahnak in a thi. Magway ramṭhen Gangaw peng ah sniper in tualchung mi hna a kaptu sac ralkap Ciwin cu motorcycle in pah a tong i. hmunril ah a thih kong Yualin ṭan in Koba Kaung nih a chim. Mah ni 25 ah sniper in tualchungmi hna a kaptu sac ralkap Ciwin cu Gangaw khuapi chungah motorcycle in a kal lioah sac ralkap kuttang Pyusawṭhi chungtel pakhat i a fapa nih motorcycle in a pah caah hmunril ah a thi. A pahtu Pyusawṭhi chungtel pakhat i a fapa cu an tlaih i Gangaw khuapi um palik sakhan ah an chiah tiah theih a si. Gangaw khuapi chungah motorcycle pahnak in a thimi sac ralkap Ciwin nih hin a luancia mah ni 27 zongah motorcycle pakhat aa phirhmi tualchungmi pahnih cu sniper in a kah hna caah minung pakhat kuan nih a khen i hmakhatte ah a nunnak a liam. A thimi sac ralkap Ciwin hi tualchungmi sniper in a kap lengmangtu hna zong a si tiah Yualin ṭan in Koba Kaung nih cun a chim. A thimi sac ralkap Ciwin nih a luancia February 27 ah khan Gangaw khuapi in Sindu khua kalnak lampi cung i a ummi hleidonh cungah motorcycle aa citmi Lapo khua tualchungmi pakhat cu sniper in a kah caah a nunnak a liam tiah theih a si. Saw peng chung um zu le beer dawr vialte caan rikhiah um loin an phihkhar kong tualchung hriamtlai phu nih an thanh. Magway ramṭhen Gangaw pengkomh Saw peng chungah a ummi zudawr le beer dawr vialte cu mah ni 27 ni thawk in caan rikhiah um lo phihkhar dih ding le pehzulh in a zuarmi paoh cu sing 50 dantat nan sial lai tiah number pakhat ralhmun ram Gangaw pengkomh battalion pathum le battalion panga nih mah ni 26 ah an thanh. Cathanh an chuahmi ahcun Saw peng chungah zu le beer rit bu in buainak an siam lengmang i atu le tu a herh lomi buaibainak pawl a chuah lengmang ruangah ṭuanvo ngeitu hna ukhruaitu phu hna he ceihmainak kan ngei i cu hnu ah atu bantuk in kan thanh hi a si. Mah ni 27 ni thawk in zudawr le beerdawr vialte cu caan rikhiah um loin nan khar dih lai. Nawl kan chuahmi a zul lomi paoh cu Gangaw pengkomh battalion pathum le battalion panga nih fakpi in dantatnak kan in pek hna lai tiah an langhter. Cu pinah zu le beer a zuarmi pawl nih caan rikhiahmi lonh in an zuar lengmang ruang zongah buainak a chuak khun. Kawl kum thar tatian chung zong kan phihkhar chung khawhmi a si i thil sining kan zohchih hnu ah a herh si le kan on ṭhan te lai tiah Gangaw pengkomh battalion pathum le battalion panga nih an thanhmi ahcun an langhter chih. Chome le Kokhaing ah Taung ramkulh palik hna nih rithaisii zuartu le a tawngtu minung 12 an tlaih hna. Falam ramkulh hriamtlai phu PSLF TNLA humhakmi Chin ramkulh chaklei um Chome le Kokhaing peng ah Taung ramkulh palik hna nih rithaisii a zuartu le a tawngtu minung 12 an tlaih hna tiah theih a si. Taung ramkulh palik hna nih thawng an theih caah a luancia mah ni 24 ah khan Chome khuapi number pakhat sang um Lotan tin in an luhhnawh i WY le Panti tiin aa ṭialmi bawm ah rithaisii methamphetamine pill 29,600 le tangka 10,010 an tlaih kong PSLF TNLA nih an langhter. Cu hnu ah rithaisii a rak cawtu Myanmar Maung Mye Win Min Tun, Ne Saw Than Maung Caw, Nani, Aung Naing Win le Aung Caw hna cu Taung ramkulh palik nih rithaisii a zuartu Dawtan Ti he tiin an tlaih hna tiah theih a si. Cu pinah Kukhaing peng Mohi khua ah kum 30 mi Pu Aung Khaing Win cu rithaisii bingrang dur 40 he an tlaih i cu khua ṭhiam ah kum 40 mi U Tan Hlah zong rithaisii methamphetamine pil pariat he an tlaih ṭhan tiah theih a si. Ṭaung ramkulh palik hna nih an tlaihmi hna rithaisii zuartu le a tawngtu minung 12 hna cu rithaisii phunglam ning tein dantatnak kan pek hna lai tiah an langhter. Tanintari peng Yamphu khua in a rak chuakmi sac an kah hna i minung pahra an thi. Tanintari ramṭhen Tanintari peng Yamphu khua in rallam sial ah a rak chuakmi sac ralkap an kah hna i minung pahra an thi kong Nemiapi ralkap Pakapha chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. A luancia mah ni 26 zing suimilam 7 le 24 tluk ah Yamphu khua in Siyong kong lei ah a rak chuakmi sac ralkap pawl cu dohthlennak hriamtlai phu nih an kah hna tiah theih a si. Kaphnih karlak kahdohnak hi suimilam pakhat chung tluk a rau i sac ralkap lei minung pahra an thi. A dang hliamtuar zong an tam tiah theihchih a si. Tiamphu khuachung ah umhmun khuarmi sac ralkap pawl cu tanglei ke in an rak chuak. Mah lio cu rak bawi in kan kah hna i sac pahra an thi. Hriamnam tu cu kan la lo tiah mipi ralkap Pakapha in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Ṭuaibo peng kahdohnak ah Pyituhsit hruaitu tel in sac ralkap panga an thi. Sagaing ramṭhen Shwebo peng ah tualchung mi hna inn ṭhehpiak in mawṭaw in a phurtu sac ralkap pawl le dohthlennak hriamtlai phu hna kar ah kahdohnak a chuak i Pyituhsit hruaitu tel in sac ralkap lei minung panga an thi kong Mahura Shwebo hriamtlai phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Mah ni 26 zing ah Ziphiu Kung Pyusawṭhi khua ah tualchung mi an umnak inn pawl ṭhehpiak in Tilawng Pyusawṭhi khua lei ah mawṭaw in a rak phurtu sac ralkap an kuttang palik le Pyusawṭhi pawl cu tualchung hriamtlai phu hna nih lampi ah rak bawh in an kah hna i cu kahdohnak caan chungah cun Pyituhsit hruaitu pakhat, palik pakhat le Pyusawṭhi pathum tiin an dihlak fonh minung panga an thi tiah theih a si. Tualchung hriamtlai phu hna cu him tein hnu kan pil kho ṭhan. Tualchung mi hna cu a himnak hmun pawl in an zaam hna. Mei nih a kangh lomi inn pawl cu Pyituhsit hruaitu Bahṭhaw hruainak in an ṭheh hna i thingrua le thilri an phorh hna. Cu bantuk in an rawkmi inn hi a tlawm ti lo tiah Mahura Shwebo hriamtlai phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim. Kahdohnak cu Mahura Shwebo PDF, Dangman, Snake Eyes le ṭangṭi phu hna nih an kalpimi a si kong theih a si. Sac hruainak in remdaihnak kong ceihmainak an tuah lio nithum chungah tualchung mi 18 an nunnak a liam. Naypyidaw ah sac ralkap hruainak in remdaihnak kong ceihmainak an tuah lio mah ni 24 in 26 tiang nithum chungah RFA nih a khawmhsuatmi cazin ning in ramṭhen le ramkulh pasarih chung i kahdohnak a chuakmi ruangah tualchung mi 18 an nunnak a liam i minung 37 nih hliamhma an tuar. Rakhine ramkulh, Shan ramkulh, Sagaing ramṭhen, Magway ramṭhen, Mandalay ramṭhen, Tanintharyi ramṭhen le Bago ramṭhen chungah cunglei le hriamngan kahdohnak in tualchung mi nunnak liammi le hliamhma tuarmi pehtlai in an um tiah theih a si. Mah ni 25 ah Mandalay ramṭhen Nuaṭhawci peng Male khuapawng um dum pakhat ah sac ralkap nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak i rawl a ei liomi chungkhar pakhat ah minung pathum an dihlak in an nunnak a liam tiah tualchungmi nih an chim. Khuapawngkam i a ummi dum ah rianṭuan in a ummi an si i nuva hna pahnih le kum 13 ngakchia an fanu pakhat tiin an dihlak minung pathum an nunnak a liam. Atu lio hrawng cu nifatin ti awk in cunglei kahdohnak a um tiah tualchungmi nih cun an chim. Rakhine ramkulh Pongnachun peng Auphiuping khua zong ah a luancia mah ni 25 ah khan sac ralkap nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak i tualchungmi panga an nunnak a liam pinah ngakchia panga tel in minung 12 nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Sac ralkap nih hramhram in nawlngeihnak an lakmi thawk in 2025 mah ni 26 tiang cunglei le hriamngan kahdohnak ruangah tualchungmi 3243 an nunnak a liam i minung 631 nih hliamhma an tuar tiah RFA nih a khawmhsuatmi cazin ah an langhter. Paukhang Auṭuan lam hmunhma kahdohnak ah sac pasarih an thi. A dang 12 nih hliam an tuar. Bago ramṭhen Paukhang Auṭuan lam hmunhma ah a rak chuakmi sac ralkap mawṭaw pahnih cu Boda khua le Polanci khua karlak an phanh ah mipi ralkap PDF nih an kah hna tiah thlanglei ralhmunram pahnih nih an langhter. Cu kahdohnak ah sac ralkap thazaang 30nak tlawm lo a phurtu mawṭaw pakhat horkuang ah a tla i sac chungtel pasarih an thi. A dang minung 12 nih hliam an tuar tiah theih a si. Kahdohnak cu PDF thlanglei ralhmunram number 2 company i Pipengkom Battalion 3602 nih a luancia 2025 mah ni 25 zan suimilam 10 renglo ah an kah hna tiah an chim. Cu pinah People Defense Force National Military Command Pagu number 3801 Battalion le number 371 Battalion nih Yangon Mandalay lam mengtung 127 Miye palik sakhan le mengtung 124 Naye tun sakhan zong mah ni 26 zing suimilam pakhat ah an kah tiah an chim. Cu kahdohnak ah sac ralkap lei pakhat a thi. A dang pali nih hliamfak an tuar i dohthlennak hriamtlai phu lei hliamtuar an um lo tiah an langhter. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.